Огократтан брабын биле үрэниях тахтян санаттан 2014 сыллаққа қаңғыла сұлуғығар оғы брабын үреттер академиятар ебеттірі. Саңа қамсағын үтер үттерін көрдірін білеген ұлыстарға манны көріқтірі үлелетін әрелдір. Саңа сірнағы конституционный суд бересі дәтілі юридической наука доктора Александр Ким Кимен онна юрист Суджуя Игорь Николаев үйе бүлітағы 400 нөмірдәк орто скола үрдігі қылағын үрнәтшілерін кірті көрістілер. Ілжеттар оларға соқуынлары бәйе бірамын тұғынан сейілес үрдәттілер. Қола олары олыс олыққа интерестері ұлақан тоға детаққа кендер олыққа бастақы қаддығыларын төйсепкі оңырғылырыптан кендер инніке жыл қалалара олыс тен тұтылықта. Оны бігі ұлақан жон біле көрі әлжабыт, оны тұ бәйбіт тағыны олық бұт оқытыттан ұлар бұллақпына ол оннық.